diyaamu ne le kay. Tima. Hey, na boyo la boyo. M be live le, saayiŋ teŋ batu. Na doo le ŋa a share. Haa. I bi naa. Haa, m maŋ title ke jee, wala sa, m maŋ a title ke jee. Bii Ala kiitita wo le la, Mansa Bah. Ŋa diyaamu foloo fo after i ye a play. M batu. Fo i ye a play foloo. Haa. A ke jee. Title ke jee. Ajawa. Bii Ala kiitita wo le. N ka a ye ko, ali be ɲaadii? N ka a ye bii Ala kiitita wo le la ko bii juu problemoo be bankoo kaŋ. Salli, salli la, a musu kee. Bii Ala kiitita wo le la ko, kabiriŋ subahanallahi. Nte diyaamuta ɲiŋ ye ko muŋ na Ibrahima Njaye maata. Funtita, i ye a saba naŋ, i ye a bondi kurutoo kono muŋ ne la. M maŋ paree wo la, saaroo siloo fanaŋ ko wo pam. Bari n doo mu danki fufu le. Bari nte be meŋ na. Boyo sila a ka n ta ko juu saɲaani problème, ɲiŋ daal, juu problème kuwo daal, wo le be bankoo kaŋ bii. Allahu akbar. La ilaha illallah. A ku, a nimisoo ɲoŋo. N ko nte ke, ɲaa kiliŋo maŋ tara taa kaŋ. Ɲaa fo a fuuraa ka joro. Ɲiŋ duŋ muŋ ne ɲiŋ ti? Wah gwaan. Wah gwaan. A ka n ta bii juu ŋaŋo le be keeriŋ. Bari ɲiŋ ne ka muŋ ne juu bondi. Allah, so, ɲiŋ, atolu ye Gambia taa, Gambia bota dulaa jaŋ ne. Gambia bota kutiŋo le daa. Gambia bota fitina baa le kono. Gambia bota bataa baa le kono. Keebaalu le la niyolu waafi. I doolu jamaa le faata be kaburoo kono. I ye niyolu le waafi pour ka make sure Gambia ye bo kutiŋo daa. All you could do, ite maŋ naa wo waatoo taa ka Gambia develop a la. I ye Gambia dookuu, i ye kuu ke Gambia. Fo juu patapatoo. A mel ni palaati Indian. A mel ni seen furu bu tooyi. Ɲiŋ ka n ta ko niŋ bala jee bi naa bula la a la luwo kono ka taa booree la. Juwo be ŋaŋ la saatee kono, a be ŋaŋ la saatee kono. Juu problemoo, atolu maŋ tara feŋ na jee, ali maŋ naa banku dookuwo la, ali maŋ moolu maakoyi feŋ na, fo ali be ali juwolu tandi la ɲoo la taariŋ, ali be ali juwolu kii la, ali be kii la moolu ye taariŋ, a ke ɲinoo naa juu tandoo. Wasalaam, ɲiŋ play ɲiŋ ye baŋ. Wo doo play ko, hani i maŋ juu kuwo play jee. Bari i dammaa be ɲoo meŋ ka ko kaŋ jee. A juu problemoo niŋ a juu kasaaroo. Jani pare diyaamu walla pare da jee. Alo, ali ali tuloo lamoyi, ali ali tuloo lamoyi. 2020, m be ali bee kontonna, aniŋ ali baadiŋ Moro Jara. Yoo, meŋ ŋa ɲiŋ audio kii naŋ, meŋ ka Talibo Konjola la audio ti. M baadiŋ, i la audio ti naa beteyaa baata baake le. Bro, Talibo Konjola, tooɲaa m bee be kuu kiliŋ ne, bari ɲiŋ kuwo bee naata tara futa ɲiŋ bee to, moo maŋ a saabu, Talibo Konjola le ye a saabu. Parce que waatoo meŋ na Pa Modou ye kuwo ɲiŋ fo, moo niyo toorota, bee be deeriŋ. Talibo funtita a bulata Pa Modou la ka Pa Modou nani. Ka kuwo bee pawula ko Pa Modou ye kuwo ɲiŋ funtindi. Talibo Konjola, i maŋ lafi duusaanoo la suturoo la, duusaanoo wayi bo i lafita wo le la. Haa, i lafita wo le la pour a ye funti. Naata i be duu la palaasoo nooma fo i si dee soto. I ye a wulindi ne kamma, Pa Modou ye kuwo ɲiŋ funtindi, ka juu wayi ba. Ite le mu first moo foloo ti foloo, meŋ ŋa a loŋ ka a fo kuwo ɲiŋ i lafita ka a ye funti, duu la haajoo ye tiɲaa. Ite Talibo Konjola, ŋa niyo moolu ti. M bee kuu kiliŋ ne, bari hadamadiŋo tooɲaa mu kiliŋ ne ti. Nte mu moo meŋ ti tooɲaa, m buka malu moo moo la, niŋ Ala te muŋ kolofu. Kuwo ɲiŋ keta waatoo meŋ na duu maŋ diyaamu. Ite le funtita i ye Pa Modou nani. I bulata a wululaa la, i ko a ye a funtindi. Faniyaa le mu. Baa felente bii i ye duu tenkereŋ, ite le ye a tenkereŋ. Niŋ i duŋ maŋ Pa Modou nani, Pa Modou ye kuwo ɲiŋ fo waatoo meŋ, a maŋ feŋ, a maŋ moo fo. A be deeriŋ a ye kuwo ɲiŋ fo doroŋ, a danta wo le to, moo bee niyo toorata. Bari n si a muɲa kono kono, hani m maŋ diyaamu. Bari ite funtita i ye Pa Modou nani. Saayiŋ felente kuwo ɲiŋ be domandiŋ saayiŋ teŋ. Feŋ a be funti kaŋ domandiŋ domandiŋ, niŋ a meeta rek a si ke video faŋo be funti la, a maŋ be tankaloo ma. Pero a la funtoo sababoo mu ke le ti Talibo Konjola kuŋo le ti, ite Talibo Konjola, niŋ meŋ be tooɲaa fo la i ye. NPP, meŋ be tooɲaa fo la, tooɲaa mu kiliŋ ne ti, Ala la baluŋ kiliŋ ne mu, niŋ a be fo la a ye fo. Talibo Konjola si ke duusaanoo la palaasoo, i be ŋaaba ka wo dulaa nooma, i ko i ye duusaanoo la wayibo funtindi, i ye a je, saayiŋ bii i be naa kuma la, ka kumoo ɲiŋ faliŋ, ka i faŋ ke komi ka a fo a maŋ diyaa i ye. I ŋaniyo kono meŋ bi jee, i ye wo le ɲita first time. A ye funti, Duula wayiboo ye funti, moo bee ye a je. First time, nte le moo foloo ti meŋ ŋa duu wayiba. Taliboo Konjura, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Niŋ moo bee be ŋaniyaa kiliŋ, bari ŋaniyoo mu kiliŋ ne ti. Tooɲaa fanaŋ, ŋa wo fo ɲoo ye. Niŋ moo be deŋ na, i naa a deŋ tooɲaa kaŋ, i naa a deŋ faniyaa kaŋ. Assalamu alaikum warahmatullah. Ciao. Tima, bii wo saŋo le be NPP. Bii wo saayaa maloo niŋ siibutu fara maloo le bi jee. Ali ko NPP. Ali ko, ali ko, ali ko m be a dende le wo. Hani fo, hani fo, hani fo muŋ. Musu kanambaa keloo, musu kanambaa keloo ka a kuwo mootandi a niŋ a ɲaatoo. De. Ka a naata kabiriŋ santo fo duuma ka a kii. NPP kayiroo ti jee. Woto wo le ye a tinna baadiŋolu, m bee ɲanta ka a loŋ ne ko NPP maŋ ke patiyoo ti, miŋ ye a loŋ ne ko moolu ɲa. Because i ye a loŋ, niŋ i ye a jiibee, ɲiŋ mu masiiba baa le ti bankoo kaŋ. Hani, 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 hani. Hani, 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 hani. Hani, hani, hani. Ɲiŋ maŋ ke kayiroo ti, Tina. Tele te batu, Sunkutu Juba, tele te batu. Amana Juube, tele te batu. Sunkutu tele te batu, Sunkutu Juba, tele. La ilaha illallah. No, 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 no. Ɲiŋ maŋ ke kayiroo ti. Ɲiŋ maŋ ke jele kuwo faŋo ti, Tima. Ɲiŋ garawta, ɲiŋ maŋ ke bankoo ye kayiroo ti. Ntolu be na kayiroo soto la. Ɲiŋ maŋ ke bankoo ye kayiroo. Kala meti bi na be jii le fo wala. Je, musu kanambaa keloo ka a komoo niŋ a ɲaatoo bee tiliŋ ka a nataalu. A bee be kinkitandiŋ. Ka a kii. Hani futuu kewo faŋ moo le loŋ sokodo. Ali ko. Jara bari i ye a loŋ m be temboo le to saayiŋ Gambia ɲanta ka taa sadaa le bondi, Tima. Na fo i ye a maamanjaree wo la. M be ali la sadaa fo la le saama. Ha? M be ali la sadaa fo la. No, Gambia niita sadaa la. No, bari m be ali la sadaa fo la le saama. Saayiŋ, ali ye a loŋ miŋ be keriŋ. Saayiŋ i be frustrate ne, NPP, bari n lafita ka a tandi ali la ko ɲiŋ mu ali faŋolu la problemoo le ti. Because ali dammaŋolu minnu be ali la kafoo kono, ali dammaŋolu le be kanoo kaŋ jee. Ali dammaŋolu le ɲiŋ kii ɲoo ye, ali naata naŋ. Fodé Jaŋ, Tima maŋ tara diyaamoo la de, so. Saayiŋ ali dammaŋolu, ali naata naŋ, ali be waali kaŋ. Waaliyoo. Kabiriŋ, wala ye a loŋ, amu Sister Jare. Saayiŋ kabiriŋ waaliyoo sotota, n ko i ye a je le saayiŋ i ka, jumaa le, ite le Sister Jare safee. Kana na face findi. Ite le Sister Jare safee jee. Jumaa? Wala. NPP. NPP nkoolu. NPP la, ali naa naŋ jaŋ. Ali naa naŋ, ali ye i lamoyi de, ɲiŋ mu ali faŋolu dammaŋolu la masiiboo le ti, ali dammaŋolu le be ɲiŋ kuriyaa ke kaŋ ɲoo la. Ali dammaŋolu le be kanoo kaŋ ali la kafoo kono, woto ali dammaŋolu maŋ ɲaŋ na ɲiŋ ke la ɲoo la. I ye a je, horomoo beteyaata hadamadiŋo, i be kuwo kundiŋ kono, horomoo beteyaata le. A kuu jawoo loŋ baŋ, a kuu kendoo loŋ baŋ, horomoo beteyaata jee baake. Niŋ horomoo te kuwo miŋ kono, wo kuwo, wo ɲaato taata a kono. Bari i ye a loŋ NPP kafoo loota horomantaŋyaa la. Woto horomantaŋyaa kiliŋ wo le be a janjaŋ na. Aduŋ a be janjaŋ kaŋ ne, bari n na ɲiŋ fo ali ye le, hakkilituu baa, niŋ i be baluwo kono, ite maŋ i keleɲoo ke moo ti fo bankoo la alifaalu, alifaalu minnu be ko. Alifaalu kuŋ koyiriŋolu minnu be ɲiŋ bankoo kaŋ, minnu ye a loŋ ko i meeta i la keloo la ɲiŋ bankoo kaŋ, sanji 20 niŋ feetelu be ɲiŋ bankoo kaŋ ka keloo ke. Alitelu dindiŋ mereŋolu ye naa naŋ. Alitelu ko, ok. Alitelu keebaalu, haa, alitelu mansoo faa, m batu ntelu le ye feŋ, ali diŋ kuruŋ. Bari a be koyi la le. N ko bituŋ ɲaa be a la le. Ali felenti jee, ali be ɲoo kasaara kaŋ, kaatuŋ kasaara maŋ tambi ɲiŋ na. I ye a loŋ niŋ n ko kasaaroo, moolu ka a miira naafuloo dammaa ne ti, Tima. Hadamadiŋ kasaara le. Moolu ka a miira naafuloo dammaa ne. Naafuloo dammaa nte ti, hadamadiŋo ka kasaara le. Iyo. Iyo. Nte be meŋ na. Niŋ i be nataaloo tandi la faŋo, i be i bura la. Haa. Silimoolu le taa ite be kinkitandiŋ ko niŋ i ye fufu meŋ de daa ka naa danka. Kinkitaŋ kim. I butuŋo waŋo ye naa dete ɲoo, wo ye naa pampataŋ, pampataŋ, i butu i kam te, ite suutoo naa dii, i be yellow-riŋ yellow. Wo le ye a tinna n ko i ye ko m batu nte ye daa space duŋ janniŋ n ka a jiibee, kaatu kuu le be, bari ɲinnu maŋ tara jaaxaani kuu le. Hani de, i ye a loŋ miŋ be keriŋ, n ko i ye waali, i janjaŋ, i be janjaŋ kaŋ ne, i ye a loŋ janjaŋo, ɲiŋ mu janjaŋo la saayinoo le ti. Bari niŋ ali maŋ kafu tooɲaa kaŋ, ali ka kuyaa faniyaa le kono. Wo le ye a tinna n ŋa a fo ali ye, n ko NPP faniyaa le ye a loo, aduŋ faniyaa le be a kasaara kaŋ, faniyaa le be a tiɲaa. I ye a loŋ kabiriŋ Ramu Sabally bota jee, a ye a koyindi ali ma le ko Maimuna Balde, national president. National president. Patiyoo la national president, alifaa kummaayaariŋ miŋ be ko national president. Niŋ i ye a je doo ko a ye ko, ite la miŋ be m bulu, ite ye a loŋ, ite la juu kenseŋo miŋ be m bulu. I ye wo fo jumaa le? Ramu ye wo le fo Maimuna ye di. Wo to kuwolu maŋ pare. La ilaha illallah. Bari fo ɲinnu, a saɲaanoo le be la jee baŋ. Niŋ i ye a neŋ, Ramu ko niŋ i ye a neŋ, niŋ i ye a neŋ. A ko niŋ i ye a neŋ. A ko Maimuna Balde, ite la miŋ be n bulu, ite ye a loŋ. I la vidéo miŋ be n bulu. NPP, ɲiŋ ne ye a tandi ali la ko horomantayaa maŋ beteyaa, horomantayaa maŋ moo nafaa. Woto niŋ ali be kafu la kuwo miŋ kono, ali kafu tooɲaa kono. Bituŋ ali felenta ali be janjaŋ kaŋ de. Haa, bituŋ minnu innocent, wolu si a fo minnu maŋ innocent ye ko, ali la fonkoo le be n bulu, ali la vidéo le be n bulu. Ali dammaŋolu, ali la wo kee horomantaŋolu fanalu. I ye i la musoolu tu suwolu kono, doolu bi jee. Nte maŋ a loŋ faŋ n be muŋ ne fo la, kaatu ɲiŋ wo kay. A diyaamoo siyaata. N ko ŋa a tu jee doroŋ jiiboo noo. A buka koo noo de. Bari a si ali tuloo lamoyi la bayi, itelu faŋolu dammaŋ ke miŋ fo, ali tuloo la NPP. Ali tuloo lamoyi bayi, faŋolu ka kumoo miŋ fo. Ali naa lamoyi. Alo, assalamu alaikum warahmatullah. Ite muŋ ne ye ɲiŋ stop? For 20. Hay buloo le ka, hay buloo. 2020, m be ali bee kontonna, aniŋ ali baadiŋ la Moro Jara. Yoo. Sama ba. Meŋ ka Taliboo Konjura audio ti. M baadiŋ la audio ti naa beteyaa baata baake le. Bro, Taliboo Konjura, tooɲaa m bee be kuu kiliŋ ne, bari ɲiŋ kuwo bee naata tara futa ɲiŋ bee to, moo maŋ a saabu, Taliboo Konjura le ye a saabu. Parce que waatoo meŋ na Pa Modou ye kuwo ɲiŋ fo, moo niyo toorota, bee be deeriŋ. Taliboo funtita a bulata Pa Modou la ka Pa Modou nani. Ka kuwo bee pawla ko Pa Modou ye kuwo ɲiŋ funtindi. Taliboo Konjura, i maŋ lafi Dunsaanoo la suturoo la de. Dunsaanoo wayi bo i lafita wo le la. Haa, i lafita wo le la pour a ye funti. Naata i be dulaa palaasoo nooma fo i si dee soto. I ye a wulindi ne kamma, Pa Modou ye kuwo ɲiŋ funtindi, ka juu wayi ba. Ite le mu first moo foloo ti foloo, meŋ ŋa a loŋ ka a fo, kuwo ɲiŋ i lafita ka a ye funti, duu la haajoo ye tiɲaa. Ite Taliboo Konjura, ŋa niyo moolu ti. M bee kuu kiliŋ ne, bari hadamadiŋo tooɲaa mu kiliŋ ne ti. Nte mu moo meŋ ti tooɲaa m ka malu moo moo la, niŋ Ala te muŋ kolofu. Kuwo ɲiŋ keta waatoo meŋ na duu maŋ diyaamu. Ite le funtita i ye Pa Modou nani. I bulata a wululaa la, i ko a ye a funtindi. Faniyaa le mu. Baa felente bii i ye duu tenkereŋ, ite la tenkereŋ. Wotu, wotu ba moolu be lamoyi kaŋ ne. Niŋ i tun maŋ Pa Modou nani, Pa Modou ye kuwo ɲiŋ fo waatoo meŋ, a maŋ feŋ moo fo. A be deeriŋ, a ye kuwo ɲiŋ fo doroŋ, a danta wo le to, moo bee niyo toorata. Bari n si a muɲa kono kono, hani n maŋ diyaamu. Bari ite funtita i ye Pa Modou nani. Saayiŋ felente kuwo ɲiŋ be temoo meŋ to saayiŋ nte. Feŋ a be funti kaŋ domaŋ domaŋ, niŋ a meeta rek a si ke. N ko a tu. A ko i ye kuwo be temoo meŋ to saayiŋ. A bula ye i lamoyi, please. Moolu bula ye i lamoyi. Faŋo be funti la, a maŋ be tankaloo ma. Pero a la funtoo sababoo mu ke ti Taliboo Konjura kuŋo le ti, ite Taliboo Konjura, niŋ meŋ be tooɲaa fo la i ye, NPP, meŋ be tooɲaa fo la, tooɲaa mu kiliŋ ne ti, Ala la baluŋ kiliŋ ne mu, niŋ a be fo la a ye fo. Taliboo Konjura si ke, Dunsaanoo la palaasoo, i be ŋaaba ka wo dulaa nooma, i ko i ye Dunsaanoo la wayiboo funtindi, i ye a je, saayiŋ bii i be naa kuma la, ka kumoo ɲiŋ faliŋ, ka i faŋ ke komi ka a fo a maŋ diyaa i ye. I ŋaniyo kono meŋ bi jee, i ye wo le ɲita first time. A ye funti, duu la wayiboo ye funti, moo bee ye a je. First time, ite le moo foloo ti meŋ ŋa duu wayiba. Taliboo Konjura, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Niŋ moo bee be ŋaniyaa kiliŋ, bari ŋaniyoo mu kiliŋ ne ti. Tooɲaa fanaŋ, ŋa wo fo ɲoo ye. Niŋ moo deŋ na, i naa a deŋ tooɲaa kaŋ, i naa ka a deŋ faniyaa kaŋ. Assalamu alaikum warahmatullah. Ciao. Cey. Assalamu alaikum kay. Eyyo. Ɲiŋ kuwo diyaamoo siyaata. Haa? Saayiŋ i ye a loŋ muŋ ne mu? Haa. N ke nataaloo wacci wacci la saatee kono. Haa. Itelu dammaa fo be ɲoo cuuba le, itelu ye a saabu. I dammaalu ka a fo ɲoo ye ko itelu ye a saabu. Haa, nte wo ko. Silaŋ ɲiŋ, a be bali nte be. Saayiŋ, i ye a loŋ itelu be ɲiŋ miŋ feŋ kaŋ, itelu niŋ i pareeta. UDP, i ye a loŋ ɲiŋ doo kaŋ, n buloo be seneyaariŋ set kaatu UDP. Aniŋ nte a kuyita n ma fer. Maŋ kuu loŋ jee, maŋ kuu loŋ jee, nte be jee loo doroŋ. A kuyita n ma fer ko. Maŋ feŋ loŋ jee. UDP nkoolu, i niŋ wolu maŋ ke ɲiŋ partenaire ti. Haa? I maŋ ke a ti. So obviously, i ye a loŋ jaŋ hani miŋ ye buuna suŋ kaŋ. I ye a loŋ meŋ de jaakara. I la supporter meŋ naata ko ɲiŋ haa, alitelu ye a meŋ ko, ali dammaa le computer. A ko alitelu ye a meŋ ali dammaa le computerize noo. Haa, m be meŋ ke la Ousainou Darboe la, m be meŋ ke la Pa Modou la ba. But you're very stupid. This is computerized, you said, is it? How about the voice? Yoo, n ko i ko serious incident doolu ka ke, minnu ka ke. Serious incident minnu ka ke. I ye a loŋ NPP fo i la evidence olu te bari nte faŋ kuŋ kiliŋ, doo nene nte call le. Bari a be doo le, a niŋ doo le be call la. Unfortunate. It was unfortunate. I ye a loŋ meŋ. Unfortunately, ate nte la number, ate komi ɲiŋ kewo ɲiŋ be out le. Ate ye musoo le call jaŋ. So kabiriŋ a ye musoo call, musoo ɲiŋ wo le fanaŋ buloo, fo wo buloo le taata a maa, a ye nte la number maa. Kabiriŋ nte faŋo ye a je fo n kijoo ye n fara. I be WhatsApp call le la de. N na call ɲiŋ receive. Nte fanaŋ maŋ a landi de. N ŋa a ke loud le, n be siiriŋ daameŋ, n be a lamoyi. A be a kaŋ. A be a kaŋ. Wata wata cuu. I ye a loŋ n ɲanta ke naa le. N bi naa la naŋ holiday la le. Kaatuŋ Barrow la win baliyaa, karoo mu karoo baya Barrow le ti. N ŋa a winta, bari i ye a loŋ niŋ n bi naa la naŋ, i ye a loŋ ne, fo n se dulaa le jiibee n bi taa la daameŋ. N ka kuma le fo, it was very serious. No, honestly, it was very, n ŋa screen record le faŋ. A la number be n bulu, a maarii la number be n bulu. Bari niŋ a maarii be Facebook, a be a loŋ na tooɲaa tooɲaa, nte le taa mu ɲiŋ kumoo ti. N bi naa la naŋ holiday la le, niŋ n naata, bari niŋ n bi taa la, kori moo mee loo wo dulaa doo maafaŋo la. I ye a je le, komi i be taa fonkoo miŋ to. A turuŋ faŋ, how do we call it? Hoteloo meŋ to, moteloo to. Motel. A ko wo moteloo be daameŋ, kori moo maŋ wo loo wo to. Wo ka a ko no, moo maŋ loo wo to. Moo maŋ loo maafaŋ, haa, niŋ i bi naa la naŋ, kaatu i be darabu, i be a kata la darabu naani, i ye wo naati naŋ. Du yomba. Cappantate joyi. N ŋa a miira. Ɲiŋ ka wuli diyaa ko. Komi Duusano wo mal, komi Duusano ko malubaliyaa meŋ fo ye, message ka a fo a ye ko. Duusano la kuu meŋ ye nte dimi. Haa? A la meŋ ye nte dimi, a ka a fo ɲiŋ musoo ye ko, "When do you want me to fuck you?" This, sorry to say this, but this is not a respect. Even if you want to sleep with a woman, you don't have to send a message to a woman. I ka a fo a ye ko, "When do you want me to fuck you?" What is the meaning of that? Disrespect and not having respect for your parents. Wo dammaŋ no. N ko i ko wo le ye a tinna ɲiŋ doo fanaŋ ko Duusano ye miŋ ke, n ka a message a la ɲiŋ ɲininkaa la, when will I fuck you? When do you want me to fuck you? When do you want me to fuck you? Look at that silly question. Exactly. It's not decent. Exactly. Ɲiŋ doo fanaŋ. At least musoo mu respect o diyaa la. Ɲiŋ ko ɲiŋ fanaŋ telefonoo to, niŋ i ye a moyi ɲiŋ ka kuma siifaa le fo. Ɲiŋ ka kuma siifaa, kuma fuuriŋolu minnu faŋ. Nte faŋo, i ye a loŋ nte wo kay kam, nte faŋo malta le ka wo kumoo doolu faŋo fo ɲaa. Kaatuŋ a diyaamoo siyaata, malta le de, tooɲaa, tooɲaa, bari ɲiŋ ka kuma haramu. Foodé Jagne. Ɲiŋ ti jaŋ de, n ko a be taama dulaa le. A ko niŋ a naata naŋ Barrow la victory celebration o la. A ko niŋ a naata Barrow la victory celebration o la. UDP and NPP to Manjeri. Are you really okay? A ko niŋ a naata victory celebration o la, a ka a fo a ye ko, a ka a fo a ye n baadiŋ be conseil la le, n na conseil, n na conseil, darabu naani i be wo le naati la moteloo to. Billahi wallahi tallahi. Saayiŋ darabu naani i be i bula kaŋ ne fo. No, I want to know fo darabu naani i be sumunaŋ na ke jee fo i be buwolu le ke la jee. Moo darabu faliŋ ne wo ti. No, but i ye a loŋ comme tooɲaa tooɲaa, kewolu sotota miŋ maŋ horomoo soto. Bari a horomantaŋolu, nte ye a jiki ko, a horomantaŋolu. NPP fanaŋ ye doolu bii le de. Haa. A horomantaŋ ye doolu bii, because nte maŋ a loŋ muŋ kuu le be tara keeriŋ. Ite niŋ moo miŋ ye a loŋ ne ko ali ye kuu siyaa. Hani sunkutuyaa niŋ kambaaniyaa. Wo le be ali teema. Muŋ ne kam ne sunkutuyaa kambaaniyaa? Bii sunkutindiŋolu, hani sunkutin ɲiŋ dindiŋ mereŋolu te miŋ ke la, itelu be wo le ke kaŋ. Ka ɲoo la nataaloo fintindi ka fayi ɲiŋ foɲoo kono. Ɲiŋ lumbaa, ɲiŋ karibaa faŋo la, ɲiŋ buuɲaari kaloo. A luŋo, bii luŋo de nte ɲina la a la, a Laylatul Qadr luŋo. Laylatul Qadr le be keeriŋ fo. A bii ɲoŋ luŋo. A musukatoo saloo ɲiŋ, Ala maŋ maa bee la jaara, ɲiŋ musukatoo saloo ɲiŋ. Nte de nte ka waatoo miŋ bo, wo kewo, n na miŋ na fonkoo screen record, aniŋ musoo ɲiŋ. Nte ka victory celebration o ɲiŋ ne batu. I ye a loŋ a ko a bi naa wo le la. Tumandoo ate be diyaamu kaŋ, Ala fanaŋ be a decide kaŋ miŋ be ke la. Bari nte ka miŋ duwaa, niŋ Barrow winta de, Ala maŋ tanka la, aduŋ n ŋa a loŋ wo fanaŋ te ke la. Niŋ Barrow winta, a la wo record o, nte te wo fintindi la. A be n bulu, a la screenshot o be n bulu. Bari niŋ Barrow maŋ win, Barrow te win na, aduŋ Barrow la win baliyaa, wo mu ite la maasibo, kaatu Barrow maŋ win. Luŋ meŋ na niŋ i ko we, i ko we, different person from Barrow. A loŋ ko ite la wo, nte ka wo fayi foɲoo le kono. Hani fonkoo faŋo to. This is not about. No, n ka kuma le fo i ye. It's not about. I ye a je, sometimes, i ye a loŋ muŋ ne problem o ti? To be real here. Karambaliyaa niŋ kunimbaliyaa le be faariŋ. Wata wata cuu. Karambaliyaa niŋ kunimbaliyaa le be faariŋ sisoolu niŋ sondemewolu kono. Wo koolaa feŋ ti jee. Ite faŋo be moo la nomba call le noo, ite be call le niŋ moo doo, i be call le niŋ moo doo, ite ka moo doo call. Nte be meŋ. Ite maŋ bo a kalama. Nte be meŋ. I ye a samba conference, alitelu be diyaamu, ite maŋ a kalamuta, kewo maŋ a kalamuta, alitelu ye diyaamu. More than an hour, ali be diyaamu kaŋ. Ali ka ali ɲoo ramansoo dulaa to le wo fo ali bataata. Nte be meŋ faŋo la, wo bee faŋo i te a jana de. Itolu ka ɲoo record ɲaadii le? Bari ɲinnu faŋo, ɲinnu be rimbaŋ boyoo meŋ na ɲiŋ karoo kono. Ɲiŋ karoo maŋ bee je, a maŋ wati. A maŋ wati, a maŋ wati, a maŋ wati. Ɲoo la recordoo, wo charge maŋ ɲa baŋ, a ye charge baŋ. Ɲoo la recordoo, ɲoo la recordoo, ka ɲoo record continuously. Ali be ɲoo record at the same time. A bula mina, it's okay. Ali be ɲoo record la. It's okay, a be taa kaŋ. Ali be ɲoo record, ka atolu ye a naa, ali be kooma kumaroo la, ali ka ɲoo record. Jare, wo nte jaahali, n ka miira, n ko n be kooma kuma, n tele fanaŋ na kumoo ye funti. Why are you recording each other? A ka funti ɲaadii de? Ɲinnu dammaa faŋo la ɲoo, i tasita ɲaameŋ faŋo, a tariyaata, bari ɲinnu i la kuwo meŋ be keeriŋ jee, ali maakoyi mennu be jee, ali a fo n ye meŋ be keeriŋ jee. Because meŋ ye a tinna, duu taa be fo la, moo fo la, musoo taa ko pulu. Wo diyaamoo siyaata ko, anduŋ a tariyaata. N ko i janjaŋo le be jee. I maŋ understand. Janjaŋo le keta. Bari ali maŋ janjaŋ. I ye a loŋ, ok, saayiŋ bii n be story fo la, miŋ ne be keeriŋ NPP. N maŋ a fo ko, n bi naa story miŋ fo kaŋ, n maŋ a fo ko the other set wolu le be responsible ɲiŋ doolu la, ɲiŋ haala balankuwolu la de. N maŋ wo fo, n na leer de. A ye koyi fer a faŋo la kuwo. I ye a loŋ i faŋolu la ɲaatonkoo kuwo, n na leer. N na leer. A be leer la le. Muŋ ne bugul le nem te yeb dina. I ye a loŋ ntelu be Facebook la, a be koyi la le, ntelu maŋ tara kooma kuma, n be Facebook le. So n lafita a ye koyi le fer, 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 fer ko Fanu. Fani ko yoo. Ok, miŋ be NPP, n lafita bee ye a kalamuta, wo loŋ ɲiŋ ti ko NPP, there is a division in NPP. Fatamfansoo bi jee. Fatamfansoo ɲiŋ be mintoo le. Fatamfansoo ɲiŋ be, niŋ i ye a miira, i maŋ a je, niŋ i ye a je, Maimuna Siise niŋ Maimuna Balde la diyaabaliyaa ɲiŋ. Fo Alaaji Bambo ɲolu doolu dunta wo le kono. I ye a je le. So you have a camp of Maimuna Balde. You also have a camp of, you have a camp of this one. A too duŋ faŋ? Maimuna Sadio. Maimuna Sadio Siise. I ye a je le. So Maimuna Balde la moolu, wolu le mu ɲiŋ moolu ti minnu ye a loŋ ne ko ɲiŋ i bota naŋ APRC patiyoo kono le, GDC patiyoo kono, patiyi koteŋ moolu, wolu le mu APRC NPP camp ti, i ka a fo le APRC NPP camp. I maŋ understand de. Our country is on fire de. Can I go further? APRC and NPP camp. Can you just... I ka a fo le APRC NPP camp. Wo le mu moolu ti minnu ye a loŋ i bota APRC aniŋ patiyi koteŋo doolu to, minnu ye a loŋ ko i taata feŋ ɲiniŋolu la Barrow nooma. Wolu le be Maimuna Balde nooma, i ko i be a faasaa kaŋ, because fuloo le mu a ti. A tribalism ɲoŋ. Haa. So, i ye Maimuna Siise la camp je le, wolu fanaŋ, because Maimuna Siise, Sadio Siise, ate le mu nuŋ, ate le be ɲiŋ, ate le ye a la palaasoo ɲiŋ denca nuŋ ɲiŋ ma. A ye a karafa nuŋ Maimuna Balde le ma. I ye a je le. So, kabiriŋ a ye a karafa a la le nuŋ. Bari a maŋ ke ɲiŋ recent palaasoo ti de, a be daameŋ de. A maŋ ke ɲiŋ recent palaasoo, Maimuna Balde be daameŋ. Moo si palaasoo karafa baŋ? A be nuŋ palaasoo miŋ to first, a ye wo le karafa Maimuna Balde ma. Bari i ye a loŋ ate be steering outside le. So kabiriŋ i bi naa taa la i la congress, wolu ye a decide ko, i ye a loŋ i la wo so-called congress, miŋ ye a loŋ ko handpick executive, i ye wo le ka handpick. So i naata decide ko mbatu, what we can do is mbatu naa Maimuna Balde, bari ate le bi jaŋ. Aduŋ ate kabiriŋ ate bi jee fanaŋ, kabiriŋ palaasoo denca a ma, ate be money le use kaŋ, a be kodoo le use kaŋ. Jumaa le wo ti? Maimuna Balde. I la current national president o, a be kodoo le use kaŋ nuŋ ka ɲiŋ, ka moolu soto. Because a ye a loŋ ne a bi naa miŋ ke la, waatoo palaasu doo le be dencariŋ nuŋ a bulu. A ye a loŋ ne ko ate hammoo kuwo mu meŋ ti. Komi niŋ i ye a loŋ ne interest be daameŋ, i ka a dookuu le, janniŋ a luŋ ka sii. So wo ye wo dookuwo le ke, a be musoolu kontaanindi la, a be kodoo dii la doolu la, a be dalasi kemoo dii la doolu la, a be doo dii la. Minnu ye kodoo diyaata minnu ye. I ye a loŋ nte wo bii tiloo. Nte wo bii tiloo, hani i ye miliyoŋ naati ko n ye bo UDP, n ko i ye n baŋ far. Wo samanday. Haa. Wo miliyoŋ niŋ i ye a noo i ye a ke n na baadee ko n kunnanditoo la. Ousainou Darboe ye a ke jee n faariŋ, wo le fisiyaata, Barrow ye a dii n na, n baluuriŋ n naata NPP. So, a ye wo le ke, kabiriŋ executive selection o siita, i naata ate ke national president. I ye a je le. So, Maimuna Sadio Ceesay ko baawo ate be diaspora le, batu i ye a ke diaspora la secretary ti. Problem o faŋo bee starta teŋ. So, saayiŋ Maimuna Balde, a feemta ɲaameŋ, a feemta ɲaameŋ, a feemta ɲaameŋ. Doo ko mbaadi, you are right, Maimuna, he, na Maimuna Sadio be kaŋ fo la saayiŋ saayiŋ, Maimuna Ceesay Darboe. Tooɲaa, Maimuna Sadio mu n faŋo la Maimuna Sadio le ti. Maimuna Ceesay Darboe. Ansumana, you are right. So, i ye a je le. So, Maimuna Ceesay Darboe ɲiŋ. So, fraction o naata because ate ye a je le Maimuna Balde, a ye moolu soto saayiŋ. I ye a je le. I ye a loŋ i ka a ke wo ɲaa le fo i ye dictator feŋ ke naŋ, i ye a samba naŋ. I ye wo le ke. So Maimuna, ɲiŋ naata ke national president, ɲiŋ naata ke. So ɲiŋ na palaasoo ɲiŋ, Maimuna Sise Dabo maŋ lafi wo la. Maimuna Balde la palaasoo, ate ɲaa be looriŋ wo le. Because i ye a loŋ national president o, n baadiŋ palaasi baa loŋ de, minnu maŋ a loŋ wolu le maŋ a loŋ. National president, in a normal circumstance, n ka wo le fo i ye de. Hani patiyoo la ɲaatonkoo, a te kuu ke la noo wo kooma. Because ate le mu i la national president ti. Ate le mu i la national president ti. Ite mu patiyoo la leader ti. Bari ate mu national president ne ti. So, wo ye Maimuna Sadio Ceesay kamfaa. Saayiŋ Maimuna Sadio Ceesay, a naata muŋ ne ke? I naata d'accord a niŋ wo toolee baa minnu be a nooma, wo Fatoumata Jawara. Audio doo le naata de. I ye a loŋ, audio jumaa le? Niŋ a naata after I play break time. Saayiŋ n sona a complete. No, no, it's not that one. A maŋ ke wo ti. Okay. Niŋ audio ɲiŋ futata, i ye n bondi a kalama, n ŋa a play. Aca, go ahead. Okay. So, kabiriŋ wo naata ke, i ye a loŋ muŋ ne naata ke? Saayiŋ, Maimuna Sadio Ceesay, a niŋ a la wo moo fuuriŋolu minnu be a nooma, Fatoumata Jawara ɲolu doolu, i ye a je le. So, i naata a fo ko, n na Badibu kaŋ kiliŋ loo, Badibu kaŋ kiliŋ. Ntolu la Badibu. Ali la Badibu. Ntolu la Badibu. I be soŋ na ɲiŋ siloo de. La ilaha illallah. Badibu is not for sale de. I ye ɲiŋ ne fo de. Ntolu la Badibu is not for sale. Moo miŋ ka sa naa moo le, it's not moolu la Maimuna Sadio Ceesay te. Maimuna Ceesay Dabo, m be wo le ma. Ntolu la Badibu nte. So i ye a je le, so i ko Maimuna Ceesay Dabo. So i naata a fo wo ɲaa le ko puru Maimuna Ceesay Dabo ye. Lamin R Dabo la musoo, for clarification purpose, the late Lamin R Dabo, a la musoo Maimuna Dabo Ceesay. M maŋ a fo n na Maimuna Sadio Ceesay de. So, Ajamai, Ajamai, there is an audio that has just came in. It came in, huh? That is from NPP, a ko NPP jakalita. Okay. Biyo de. A jiibee faŋ, a jiibee. N ŋa a play. So, i ye a je le. So, i naata a fo Badibu kaŋ kiliŋ. So, Badibu kaŋ kiliŋ. Wo APRC nuŋ to moo kotoolu minnu be APRC. M be wo post la foloo. Wo post foloo. N ŋa naa wo play. So, i naata a fo ko saayiŋ wolu ko itelu daa te Badibu kaŋ kiliŋ kafoo ɲiŋ to, wo le mu Maimuna la moolu ti. Because Maimuna niŋ Fatou Bayo ɲolu, Isatou Tarawaleh ɲolu, aniŋ Aunty Ramu, miŋ naata saayiŋ. Itelu le be nuŋ side kiliŋ. Ramu Sabally. N na sister Ramu Sabally. M be wolu le wolu. Itelu, haa, itelu le be nuŋ side kiliŋ. Itelu niŋ Maimuna Sadio, itelu niŋ Maimuna Ceesay Dabo. Maimuna Sadio be m faa la le. Itelu niŋ Maimuna Ceesay Dabo, itelu le be side kiliŋ, i ye a je le. So Isatou Tarawaleh, Fatou Bayo, Maimuna Ceesay Dabo, itelu le be kuu kiliŋ kunto. Bari Maimuna Balde fanaŋ tanoo miŋ ti ka moo je miŋ katata Maimuna Ceesay Dabo la. Wo kamaata fanaŋ ye tana baa le ti. Wo ka a dimiŋ, kuu fele miŋ ka a dimiŋ. Maimuna Ceesay, Sadio Ceesay Dabo. I la kuwo la bakara la ku. I ye a je le, yes, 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 you are correct. Mobilizer, good. So, wo naata i dimiŋ, i naata i dimiŋ, wo naata i dimiŋ, wo naata i dimiŋ. M baadiŋ, saayiŋ ɲiŋ na palaasoo ɲiŋ, a la mobilizer palaasoo ɲiŋ lafita wo le la. Saayiŋ fractionoo naata teŋ ne. I maŋ a je niŋ i taata, kabiriŋ i taata CRR. Kabiriŋ i taata CRR, fo Kerewan noŋ baŋ fo miŋ to. I taata jee programoo la. Kabiriŋ i taata jee, Fatoumata Jawara ka a buloo banta biliŋ Maimuna Ceesay Dabo niŋ Jaloo teema puru kodisoo. Maimuna Ceesay Dabo fo Maimuna Balde? A ka Maimuna Balde niŋ fenkoo teema. I ye a je a ka a buloo banta biliŋ Maimuna Balde niŋ ɲiŋ teema. Because Fatoumata Jawara ɲolu be Maimuna Ceesay Dabo la keloo le ke kaŋ. Bari i ye a loŋ NPP la history be nte buloo kono. Bari Fatoumata Jawara fa, niŋ dignity be i la, palaasoo miŋ be ite bulu, ite niŋ wo le ɲanta kele la le, wandi fo kele faasaa la baŋ? Fatoumata Jawara. Fo a maŋ ke MP le ti? Fatoumata Jawara. A faŋ faŋ baŋ. Saayiŋ, niŋ i maŋ kutu tee yaa, m baadiŋ, i ka taa koloŋ siŋ wandi yaa le. Fatou Silla. I maŋ kutu tee yaa, i ka taa koloŋ siŋ le wandi yaa le. A be wo le, ɲiŋ play, n ŋa naa continue. Fenkoo, audio ɲiŋ play yaa la. Audio play. Pour ka UDP faasaa. Niŋ bii miiroolu maŋ ke kiliŋ ti. A jere de ka duu ŋayiboo ke banta. Ibrahima, a fo i ye ko ŋa Alkuraanoo naati ŋa a landi Serekunda marsoo to. Kee wo kee tambita niŋ miŋ niŋ wandi musoo niŋ muŋ naa kee. I ye Alkuraanoo maa. I ye kali. Kee wo kee naata tambita jaŋ, niŋ miŋ si a fo ko nte niŋ wandi musoo maŋ a ke. N be la kuma kuntu sako ka video meŋ fo, a maŋ ke tooɲaa ti. Bawo i ka nataaloolu le bondi meŋ maŋ ke tooɲaa ti. Ali a fo musundiŋo ye ko ate faŋo ye a faŋ sorondi. Wallahi. Minnu be a kooma, i be a puusi la. Ate maŋ a loŋ a ye a faŋ sorondi. A ye a faŋ sorondi. A faŋ sorondi kay. Because ate maŋ ɲaŋ na duu faŋo record la, because miŋ tambita ate niŋ duu teema, a ye a loŋ. Wallahi. Muŋ ne jarita ate ye pour ka duu record? Lamin, i bi naa le, bari ɲiŋ musundiŋo, ŋa kibaaroo faŋo soto. Ɲiŋ keta moo le ti meŋ ye a loŋ ko ite naata moo nooma haaji le la. Ite niŋ Ala, wo niŋ Ala ye a loŋ. Niŋ kuu naata kuncee, duniyaa hadamadiŋo ɲanta i hakiloo tu la baake. Nte ka ŋa meŋ fo n na audio foloo dulaa, wo le moo wo moo la personnel, moo la personnel le ti. Bari hadamadiŋo si i miira kunuŋ moo ye meŋ ke. Bari i la kumakaŋo m be jee bambaŋ ne ka a yitandi moolu la ko, aniŋ musoo faŋo jaatoo a si ɲiŋ loŋ ko ate ye a faŋ ne tiɲaa, a ye a faŋ ne halaki. Kuu wo kuu si a soto noo ɲiŋ kuwo kono ne, ate be daamiŋ bii a maŋ jari feŋ na. Continue. A fo musundiŋo ye ko a ye finti a ye duu boloo sayi. Jumaa ye duu boloo sayi? A ye audio dadaa, a ye duu boloo sayi. Kaatu ate be ɲiŋ record, a be duu record kaŋ daamiŋ, aniŋ minnu be jee, aniŋ minnu dunta wo buŋ kono, minnu ye a tara jee, a bee be ntelu buloo kono. Aniŋ suusoo ye meŋ fo, moo saba ɲaamaa be kuwo kono. N be n bulu kono liki liki la, billahi, wallahi, tallahi. I ye a loŋ n naata ɲiŋ na fo saayiŋ ko n keta ɲoo jawoo le ti. I si paree de, ŋa ɲoo loŋ baake le. Anduŋ i daa kaloo be i bulu ɲaamiŋ, n daa kaloo be n bulu, n ko, n ka a fo Gambiyanoolu le waati wo waati, ali ka hakili ɲina n na kumoo la, n ko, démocratie meŋ ye a loŋ ko sanji 22, ali ka a fo ali maŋ a soto noo, ali be meŋ enjoy kaŋ. Président Barrow tambita a ɲaato, ntolu be wo le nooma, n maŋ sila de. A ka tambita ɲoo. Wallahi billahi, n be wo le ɲaa kaŋ, bari musundiŋo meŋ suusoo ka meŋ fo, meŋ keta moo saba ɲaato kuwo kono, ŋa i loŋ ne. Ɲiŋ kuwo kono moo meŋ mu a bee masiŋo ti, ŋa a loŋ ne, n te a too fo la, a too fo waatoo maŋ sii, bari a si paree. Atolu daa le siyaata. Kunuŋ, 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 n bota Kerewan Samba Sira. Aduŋ a maŋ beŋ de. Ali a fo moolu ye tenkuŋ. A fo i ye tenkuŋ. I ye tenkuŋ. Duu saanoo. Niŋ i lafita duu la maakaŋ moyi la, 27, Youth Rally be ke la KMC jaŋ, o Banjul. Wallahi. Wo le mu duu bomoo miŋ be jee a be a fayi la. Wo le mu tooɲaa ti. Gambia bee be a loŋ na ko ɲiŋ maŋ duu samba daa wo daa. A la a la haajoo topatoo. Lamina, a baraka baake, i ye meŋ fo, bomoo ɲiŋ, wo be continuer la ka fayi. Bayiri Ibrahima ye meŋ fo jee, target le be i bulu, sante. Ŋa a loŋ le, target le be i bulu. Bayiri feere jamaalu le nene keta nuŋ. Bari wolu bee failta le. Saayiŋ i ye a je le ko itelu ye a feel ko mennu mu masiŋolu ti, i ko m batu ŋa i tiɲaa. Bari m be a fo la i ye ne ko we are well prepared. M be i batu kaŋ ne. I ye a loŋ i ko i ye ɲiŋ ke le. M be i la next target batu kaŋ. Wo te bayi la. Bari m be meŋ fo la doroŋ, ko niŋ wo failta le. I ka musoo meŋ fo, saba ɲawo ɲiŋ meŋ be kuwo ɲiŋ. Niŋ a naata meŋ miira kunuŋ na. Haa, a naata meŋ miira kunuŋ na. Ntelu be a miirandi la jee la le, m be a remind la le for that matter. Bari m be meŋ fo la a ye doroŋ wo le mu ko democracy. Itelu te wo enjoy la ntelu sii. A maŋ possible. Ko, n ka jele le, niŋ i ye a je ko i ka n threaten le, i ka kuwo doolu le fo. We laugh at them, we laugh at you people. A ko UDP. What have UDP got to do with this? Hani i ka m batu baŋ? I faŋo ko, hani i faŋo ko. Hani m batu, m batu, m batu, m batu. Keemoo wo bula jee. Bayiri, no, m batu doroŋ. Keemoo ke to kolle, Ibrahima. Live. A ko i buka maanoo dii n na. Moo meŋ be tubaabu, ite ka ntelu kolle kaŋ. I buka maanoo dii n na. Ali buka sukuru dii n na. Moo meŋ ye a loŋ ko tubaaboolu la social, ite ka baluu wo le la. Ite ka sii, ite ka a fo ko ite ka duu saanoo le threaten. I ka a fo a ye ko janniŋ Friday 12 o'clock. M be a fo la i ye, naata ite mu dinkendoolu ti. Ite ko, i miira jamfaŋo le, ite ko duu maŋ ke feŋ ti. I ka a fo i ko, haa, bo i la party to, i ye laa nte la party to. Moo meŋ maŋ ke feŋ ti, i si wo fo wo ye? Ko nte duu ye a jaakalindi le, bari duu nene ti taa jee. Bari keemoo, m be meŋ fo la i ye, a tara i ye baraka. Because baraka daŋo le diyaamoo ka siyaa. Ate meŋ ye a loŋ ko wo hosula baraka daŋo. Pa Modou ye ɲiŋ ke kabiriŋ wo bi naa ka bo Angleterre ka naa, i ka a fo ko meŋ bota General Gassem cement factory to. Ite maŋ naa ke feŋ ti. I ko i daakaloo le soto, moolu ye i la kodoo bondi jee, i ye a dadaa, i ka a fo i ko saayiŋ, m be ite le use la, i ka moolu tiɲaa, ite faŋo be i faŋ tiɲaa kaŋ. Pa Modou, niŋ i barakata, i faŋo ye meŋ fo, a ko Gambia dooyaata le. A fo a ye ŋa ye a loŋ ne ko a ye muŋ ne ke jee, i ka a barakanta ye a tinna a maŋ feŋ ke jee. Ŋa moolu je ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne, wallahi billahi, Gambiyanoolu karte fayila la, ali ali hakiloo tu President Adama Barrow. N kana kumoo fo i hakiloo to. Moolu loota ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. I ye i kali dankate ko i la naafuloo le be baŋ na, bari i be a je la ko i be President Barrow kele la pour a ye boyi. Wallahi billahi, niŋ a tara misaali fee ka kunuŋ kumandi bii la, wolu te laa la ɲiŋ bankoo kaŋ i ye sii noo. Bari woto president kendoo le be ali bulu. Aniŋ feŋ wo feŋ be taama kaŋ ŋa a loŋ ne, ko m bulu be a bulu, wala naŋ ko i ko a fo moolu ye ko hadamadiŋo doolu si i miira kunuŋ, ɲiŋ duu saanoo niŋ doolu tambita kuu le la kunuŋ. Aduŋ moo, Wallahi, niŋ a ye kuu kende kiliŋ ke kunuŋ, i si i miira a la bii, hani a ye kuu kende, kuu jawo 10 ke la. Misilime diŋo, forofula diŋo ɲanta ke la forofula diŋo le ti. Meŋ ka a fo ko, faamoolu ka a fo ko, haa, musoo la mobile le fenketa, a bee faniyaa kese. Ntolu le ye a loŋ meŋ be taama kaŋ duuma, bari i si wo ke, ntolu te feŋ fo la. Bari n ka meŋ fo ali ye, wallahi billahi, niŋ i ko i ye neŋo le soto, moolu le be jaŋ meŋ niŋ neŋo barakata i ti, moolu le be jaŋ meŋ ye a loŋ ite ti, i faŋo ti meŋ be taama ba, hani ite faŋo jaatoo la meŋ be wolu buloo kono. Kunuŋ kuu le taamata i kaŋ wolu ɲaa la. I be deeriŋ, n maŋ naa ɲoo tiɲaa la, n ko la politikoo. Gambia diŋolu, ali ŋa focus politikoo kaŋ. Bilal bo fo. NPP daŋ ntolu le ɲaatonkoo soto meŋ ye a loŋ ko n ka tiitara a la waati wo waati, wo le mu President Adama Barrow ti. Luŋo meŋ NPP media soolu futata a ma, i niŋ a ye kacaa fuloo meŋ ke a la fulanjaŋ luŋ, a ko, a ka meŋ fo moolu ye, wo le mu ɲiŋ ti ko UDP. A keta ɲaadi, niŋ i niŋ moo kafuta kunuŋ, i ye a la kuu kendoolu loŋ. Niŋ bii kuu jawu dunta ali teema, i kana ɲina a la kuu kende baaroo meŋ fanaŋ ye a ke. President Adama Barrow, waati wo waati a ka ke Gambiyanolu ye taamanseeroo le ti. A la kuma, a la ko diyaamu maŋ siyaa, bari niŋ a naata kuma wo kuma fo, a be dookuwo la, a ɲaa be loo la a sinkumbaa kaŋ. Sembe wo sembe, a bee be a la, bari a maŋ a jayi moo kaŋ. Ali hakkiloo taa ke miira kuu. Madaŋ a jaabi damandi, janniŋ n be continuer la. A fo, jaabi damandi. Comme i ye a loŋ ɲiŋ, wo le ye a tinna n ko i buka sense le ɲiŋ. Nte maa ko i na mu no. Kaatu, niŋ miiroo be i la, ɲiŋ, itelu ɲanta ka a loŋ ne. Yaa, kabiriŋ a be diyaariŋ ite, i ye a loŋ itelu dammaŋolu le mu. Bii itelu ye a miira ko minnu ye a fintindi. Janniŋ i be taa wo la, a ye muŋ ne mean ko President Barrow tambita moo ɲaa la pour ka change, change maa sama? Wo le mu fo ɲiŋ change be ɲiŋ ne ma. A ye moolu soto a la kafoolu kono, miŋ ye a loŋ ko i be ɲoo juwoo ke la ka a fintindi ɲoo ye. A si ke wo change boo le ma. Bari wo ko la nte maŋ change jaŋ miŋ keta. But n be kuma kiliŋ fo la, i ye a loŋ. Haa, i ye a loŋ n be ɲiŋ fo kaŋ ne n ko, hani miŋ ye i buu, niŋ a sunkanta doroŋ i ko UDP le. I maŋ a moyi. Bari itelu ka miŋ fo, i ye a loŋ ne minnu ye a ke. I ko fanaŋ ko, niŋ miŋ ye ɲiŋ bondi, soko, niŋ a le be paamoolu ka a fo neŋo. Niŋ neŋo le be a la, i ye a miira neŋo le be a la. Itelu fanaŋ neŋo be i la, i finti naŋ. I finti i ye diyaamu, duu ye finti, duu niŋ a daa loŋ. Itelu loŋ duu la mouthpiece ti. Ite duu le wo ke. Muŋ ne la itelu maŋ wo ke, ko duu ye meŋ ke, muŋ ne la itelu maŋ wo ke, a ye wati? Itelu te naa a la kanda fintindi la. Duu be deeriŋ, duu be deeriŋ. Ibrahima Njie, itelu te a fintindi la. Itelu le be finti la. Itelu maŋ tara duu maakoyi kaŋ na. Anyways. Itelu le be finti la i ye diyaamu. Because i ye a loŋ, bari n be kuma kiliŋ fo le, itelu ko, wolu be miŋ na, moo maŋ barakanta i yaa. Moo maŋ barakanta i ye tambi moo la miŋ ye a loŋ ne ko a buka tooɲaa fo moo ye, bari a ka moo bulu kono feŋo le ɲini. Woto NPP nkoolu, alitelu te barakanta yaa fo la noo moo ye. Moo maŋ barakanta yaa ka tambi alitelu la, alitelu minnu be President Barrow bulu kono feŋo le ɲiniŋ kaŋ, alitelu le barakanta yaata ka tambi moo bee ti. Woto naŋ jaŋ, jumaa le barakanta yaata ka tambi ɲiŋ? Itelu minnu bi jee be wuli ye a fo la a ye. N ko, Sidi Njie loota jaŋ ne le State House la ko, ate wo kay mansa miŋ tiloo be keeriŋ, ate ka i jaawoo le la. Sa i la saajii talaa waatoo kono. A ko niŋ a naata, haa! Niŋ a naata n ko, miŋ tiɲa fenketa ali yaa, a te wo duŋ fo i ka a fo ɲaadii le. Ali niŋ miŋ wulita, a ka i la ntelu le yaa. N lafita ali ye wo le understand. Niŋ alitelu niŋ miŋ wulita fanoo keta, niŋ ali niŋ a wulita ɲoo ti somondaa, ali a loŋ ko ntelu niŋ a ke laa le. Duu saanoo loota ɲiŋ fo. Aduŋ Dembo fanaŋ, Dembo by force. Honorable Dembo by force. Dembo by force nene ye ɲiŋ fo a la buŋ kono le. A be tele jiibee kaŋ, a be tele jiibee kaŋ, President Barrow fintita naŋ doroŋ. A wo be diyaamu kaŋ, a ko n ko ntelu la ɲiŋ moo kay. Ntelu la ɲiŋ moo kay, ate fanaŋ waatoo. Bari, i ko Fabakary fanaŋ ko. Billahi wala. Tomboŋ, feŋ ka to nu faŋ, Dembo by force. Dembo by force ye a fo teŋ. President Barrow fintita tele to, a ko ntelu la ɲiŋ moo kay. Wo be diyaamu kaŋ ko ntelu fanaŋ na ɲiŋ moo kay. Sometimes ɲiŋ maŋ feŋ ke, bari ɲiŋ faŋ ɲiŋ be boyi la le. Billahi wallahi ta, miŋ ye a fo n ɲe kuma kesoo. Miŋ ye a fo n ɲe kuma kesoo. A be a fo kaŋ wo bi jee. I ye a loŋ i ka a miira ko i niŋ moo bee be kuu kiliŋ. Bari Dembo by force, niŋ a tara ate si finti a ko ate maŋ ɲiŋ kumoo fo. A ye i kali Alkuraanoo muta, n be Alkuraanoo muta la ko a ye a fo le. N te jee, bari miŋ ye a fo n ɲe, wo maŋ ke nte la wulu ti de. Wo mu n na moo kendoolu ti, n laata a la. Niŋ wo ko nte ye ko bii jaara saama i be faa la le. N ɲanta ka miŋ ke duniyaa baluwo kono, n be a bee le ke la bii, because n be a loŋ na ko saama a si ke n be faa la le. Woto n ka a tandi ali la ko n laata wo la ɲaameŋ. Wo le ye ɲiŋ fo n ɲe, aduŋ n laata a la le. Bari NPP nkoolu minnu be i la ɲiŋ audio fuuriŋolu fintindi kaŋ, a ko ɲaadii le faŋ? I maŋ tara a maakoyi kaŋ, wo le ye a ke audio bondi kaŋ, i maŋ tara a maakoyi kaŋ. Thank you. Thank you. A ye a fo i la ko i maŋ tara a deemaa kaŋ. Baawo duu be deeriŋ ne, ite le be diyaamoo kaŋ. Aduŋ ŋa a loŋ ne ko moo maŋ barakantaŋyaa, itelu ka barakantaŋyaa miŋ fo, moo maŋ barakantaŋyaa ka tambi itelu la. I be barakantaŋyaariŋ ko suusuulaa. Kooboo to. Ha? Kooboo to. Hani suusuulaa le barakantaŋyaa. Suusuulaa le barakantaŋyaa. N ka a ke miŋ moolu le la. Itelu fanaŋ be wo le ke kaŋ President Barrow la. Niŋ i ye a je, pour ka feŋ ke, a ke feŋ ke le. So, pour que baluu, suusuulaa ke miŋ moolu le yeloo la. A ke miŋ moolu le yeloo la. They are dependent. Ɲinnu moolu le ti. Itelu le be baluu kaŋ bankoo la naafuloo la, bankoo dinkendoolu la, i la tax i ye miŋ joo. Atelu le be munafankaa la. Ali ye a miira wo mu barakoo le ti. Atelu le barakantaŋyaata, ali be barakantaŋyaariŋ ko suusuulaa, ali ka a fo moolu ye jaŋ ɲaadii. Ali naata, i ye a loŋ Mandinkoolu ko niŋ boroo maŋ mee kooma tulaa buka loo. Let's go back to Maimuna Ceesay Darboe la topic. I ka palaasoo. Maimuna Darboe, Maimuna Ceesay Darboe. I ka palaasoo. Haa, ok. I ka a karafa. Maimuna Ceesay Darboe. So, kabiriŋ wo keta, i ye a loŋ i la kafoo ɲiŋ janjanta saayiŋ. Comme ŋa a fo i ye ɲaameŋ, Fatou Bayo, n na ɲiŋ loŋ ne de. Wo be Abuko le. Ɲiŋ Maimuna Ceesay Darboe, you have Isatou Tarawalle, i ye a je le. Fatmata Jawara, itelu le mu kiliŋo ti. Ramu fanaŋ, a be itelu le kono nuŋ. Ali si ali tuloo lamoyi, i naa fo ali NPP-nkoolu, ali la ɲiŋ. Ali la ɲiŋ. N be a fo la ali ye bii, NPP, n ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, miŋ ye Fani Keita telu yaa ke, i la ntelu le yaa. So, muŋ naata ke, i ye a loŋ, Ramu niŋ Maimuna. Maimuna ye Ramu fenke le nuŋ, a ye a mutandi le nuŋ. So, niŋ a moyi nuŋ faŋ, Maimuna nene ye feŋ ne dii Ramu la. Bari Ramu ye a sayindi a ma. So, Maimuna ye a je ko Ramu kamfaata le. Bari tuma doo, Ramu ye a daliiloo le soto. Because i ye a loŋ, moo kendoo, i te tara moolu nooma. Ite ye a jiki ko daliiloo ye a tinna i bulata i nooma. Itelu tuma doo itelu ye a muta ko ɲiŋ wo feŋo le ye a sii jaŋ komi itelu bi jee ɲaameŋ. I ye tara bula kaŋ wolu la moolu la. I ye tara bula kaŋ wolu la moolu la. I ye a understand? So, i ye tara bula kaŋ wolu la moolu la, i ye tara bula kaŋ, ok. I ye tara bula kaŋ wolu la moolu la, i ye tara bula kaŋ wolu la moolu la, i ye a je le. So Ramu ye right decision ne taa. Because a ye a je le ko NPP-nkoolu maŋ tara looriŋ tooɲaa kaŋ, aduŋ i be bula kaŋ bankoo alifaalu le la, minnu ye a loŋ ne ko wolu le be kututa i kaŋ ɲiŋ bankoo ye, aduŋ i be a noo la bankoo ye le. Wo le ye a tinna Ramu bota jee kayiroo kono. Bari saayiŋ wo keloolu bi jee, Maimuna Ceesay Darboe keloo, Maimuna Ceesay Darboe keloo, aniŋ Maimuna Balde keloo. So kafoo ɲiŋ ne talaata fula ti. Doolu niŋ Maimuna Ceesay Darboe, doolu niŋ ɲiŋ doo. Bari saayiŋ Maimuna Ceesay Darboe, Maimuna Balde, wo le mu president ti baŋ, bankoo president ti? Hani. Silaŋ duŋ muŋ ne keta? I ye a loŋ presidentoo ɲiŋ brainoo te wo la, n baadiŋ. Brain te a la, moolu le ka a te, moolu le, bii nte si taa ŋa a buloo muta ŋa a samba jaŋ na. Saama ite ye taa i ye a muta i ye a kenkeŋ i ye a samba jaŋ na. Sinindiŋ doo ye taa i ye a muta i ye a samba. Ate be wo ɲaa le. Niŋ miŋ naata i ka a ye n ko a ko wo loŋ tooɲaa ti. Niŋ miŋ naata i ka a ye UDP a ko ali ali ɲaa kaasi n be kuu kele la. Ate la baluwo bee mu ɲiŋ ne ti. Adama Barrow buka feŋ decide noo a faŋ ye, a buka feŋ muta noo a faŋ ye, a maŋ bankoo kalaŋ noo, a maŋ bankoo sayindi noo. Anduŋ bankoo be seyindi la le. A wo maŋ jamfa faŋ. Kari joli le be n niŋ karite fayoo teema? Line o fo baŋ, ŋa a type jaŋ, ŋa wo pin. 3699742. A fo i ye kumandi. 36 99742. I be wo le kumandi la i ye call ke. So, brainoo le te a la. I ye a loŋ, tooɲaa, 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 tooɲaa be daameŋ. Niŋ n be tooɲaa fo la, mistakeoo le sotota. Mistakeoo miŋ ye a loŋ ne ko, wallahi, Gambiyanoolu, a ye moolu, a kata ɲiŋ niikuyaa kuu ti, bari a niikuyaa daŋo dooyaata, ntelu ye a kata de. Because ntelu ye a jiki ko Adama Barrow be ke la moo kendoo le ti, a be ke la moo le ti, a be ke la visionary leader. Ŋa a jiki ko a be ke la visionary leader le ti, bari Adama Barrow le maŋ naa koo ti. So, i ye a je le. So, a maŋ naa koo ti, mashallah, a ye bankoo bee dundi ɲoo kono. A maŋ ke a ti tumalaa miŋ na, a te bankoo dii la dookuulaalu la. Bituŋ, i be a kuŋo feeyandi la. Niŋ miŋ naata wo ye a buloo muta. Saayiŋ juubondoolu be. Niŋ miŋ ka a ye Mister President. Kafu fuuriŋo loŋ, n buka lafi kuu dulaa fo, kafu fuuriŋo. Kafu fuuriŋo, a tee ɲaa ka, i ye a loŋ Dino Haidara ye a fo i ye. A ko kuu fuuriŋo le be i la kafoo ti i la. A ko duŋ a duŋ be ɲaatiliŋ kaŋ wo le la. Kuu fuuriŋo ɲiŋ, ɲiŋ be i bolo kono. Kuma fuuriŋ foo, keebaari fuuriŋ kewo. Aniŋ taa fuuriŋo. I ye taa fuuriŋo loŋ. Very well. Komi itelu la jikoo fee, niŋ i ye a mita ko Janjanbureh be NPP. I ye taa Janjanbureh. Janjanburenkoolu ye jutu i la. Wo ye ke taamanseeroo ti bankoo bee, a ye ke kawandoo ti. I ye a miira ko Basse be NPP le. I ye taa Basse, i ye disappoint, disappointment miŋ ye a loŋ ne ko ɲonta tara la la. These are some of the things minnu ye a loŋ ko a be ke la ɲiŋ na le. Bari hakkilituwo be moo bee ma. Hakkilituwo be moo bee ma. Ɲiŋ NPP nkoolu, i ye a loŋ nte, wala i ye a loŋ muŋ ne ye n faŋo la kuwo diyandi n faŋo ye. To be honest to you. Tiima, puru ka tooɲaa fo i ye doroŋ nte, NPP nkoolu, n na teerimaalu soto nuŋ before. Bari kabiriŋ n ŋa a loŋ ne ko, n niŋ i maŋ tara kuu kiliŋ, n niŋ i maŋ tara kuu kiliŋ, n baadiŋ. Ŋaniyoolu te tara noo ɲoo ye, ali na tooɲaa fo ɲoo ye. I niŋ miŋ maŋ tara kuu kiliŋ, ali ŋaniyoolu buka tara noo ɲoo ye. Kabiriŋ n ŋa a loŋ ne ko NPP tooɲaa, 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 tooɲaa. Nte niŋ minnu be kuu kiliŋ, n ŋa a je ko i ŋani. Moo lafita call ke la naŋ, n ŋa line o pin le, a be duuma, i si wo taa i ye call ke n na WhatsApp. Because, yeah, go ahead. 3699742. So, kabiriŋ n ŋa a kalamuta ko, nte ŋaniyoo mu UDP le ti, bii ŋaniyoo mu UDP le ti, saama. Because n ŋa a je le ko UDP le mu patiyo ti miŋ ye a loŋ a ka se ɲiŋ bankoo bondi noo. Ok, fine. Nte niŋ minnu fanaŋ teeriyaata, n ŋa a je ko wolu fanaŋ naata naŋ, i ye option doo le soto. Wo le ɲiŋ ti ko, doolu bi jee le minnu ye a loŋ ko i taata NPP, i ye a je ko NPP le mu patiyo ti, n ko, fine. Nte niŋ ite. Because already a manifesta le ko nte niŋ ite, there is a little difference. Jaara, ŋa muru koteke. Between us. I ko, always niŋ president ye bankoo address, a ɲanta ke la suula kuu le ti. A ɲanta ke la address kumaa le ti miŋ ye a loŋ ko saama moo be a faŋo munafaŋ noo la jee le. Anduŋ ko a ɲanta ke la bankoo maakoyiraŋo ti, bankoo looraŋo la. Always niŋ ite fintita, you should come out with a message ka a tandi ko n be kooma le nuŋ, n be deyiriŋ, ɲiŋ ne be, ntelu be ɲiŋ ne dookuu kaŋ niŋ ɲiŋ ne fintita naŋ. Cause comme ŋa a fo ɲaameŋ, i taata Meet the People store la le. Anduŋ i ye moolu la jaakali kuwo soto le. So kabiriŋ ite muruta i la State House, ŋa a meŋ i niŋ i la cabinet members olu discuss ta le. So kabiriŋ i niŋ i discuss ta le, i ye ali la dookuwo ke, alitolu ye meŋ soto ali la taabuloo kaŋ aniŋ agenda. Niŋ ite fintita naŋ waati wo waati, i ɲanta ka update ke wo la le, ka make sure ko ite ye wo Meet the People store meŋ ke, i ye i la wo siidaalu mennu moyi, ɲiŋ ne mu ite la solution ti jee, walla ite be ɲiŋ ne preparation o la puru ka i maakoyi. Anduŋ i la election o meŋ ka naa, ite la preparation o mu meŋ ti, anduŋ niŋ ite siita, i ɲanta meŋ ke la bankoo kaŋ, meŋ keta bankoo diŋolu la maakoyiroo ti, wo le bo la ite daa kono, kodi. Bari kabiriŋ ite naata, a naata a la first statement keta meŋ ti, niŋ nte siita, nte be maasiiboo meŋ ke la, walla niŋ nte siita, n be moolu la, moo le be call la kodi. Moo le be call la. Ok, wo ye duŋ foloo. I la statement o complete. Ok, niŋ nte siita, n be moolu la right seize la i bulu ɲaameŋ, n be ke la dictator ti bankoo kaŋ ɲaameŋ, ite ka wolu fo. Niŋ bii, niŋ nte be siiriŋ moolu kono, n ko ko n bi taa suukaari kono suuɲaaroo la, anduŋ suutiyo be siiriŋ, a baa, a ɲanta muŋ ne ke la, a ɲanta ka taa a la suwo kanta ka make sure ko ite suŋo kana duŋ jee. Bari saayiŋ niŋ, wo le example mu ɲiŋ ti, niŋ ite naata i ko ite, niŋ ite siita, ite bi taa IG yaa le ka a fo a ye ko ɲiŋ na ɲantoo buusi la, ɲiŋ na right buusi la. Kana permit dii. N batu na jee complete. Maymuna, diyaamu. Kaatu i be ɲiŋ dulaa miŋ ma, a ka kummaayaata baake le. So, Maymuna, contribute. Moolu be i lamoyi. Ok, Jaara, i niŋ tima, n ŋa ali kontoŋ. A baraka baake. Janniŋ, n be moo miŋ ka Sala Fonko yele foloo, a be n too mention ta. Yeah. Moo le ye n call foloo, a ko n ye ite taa tima la waatoo la programme o jiibee, bari i too be jee le de. N kana too faliŋo la. Sabari. Ok, n lafita miŋ fo la, NPP maŋ loo tooɲaa kaŋ. I ye a loŋ kafoo, niŋ a maŋ loo tooɲaa kaŋ, a kafoo ɲiŋ buka taa noo. NPP loota i la interest, moolu minnu ye NPP loo, i ye a loo i la self interest la le. Sure. Aniŋ palaasoo. So NPP maŋ tara ɲaaboo daa to. I la kuwo mu balafaa le ti. Atolu minnu ko ali be kuu kiliŋ. Niŋ a tara ali loota tooɲaa le kaŋ, ali ye ali la kafoo loo miŋ kaŋ. Ali te ɲoo record la, Ali te ɲoo expose la, ali te ɲiŋ maana jawoolu ke la. Moolu minnu ye a loŋ ko ntolu laata wolu la bii. N ko, Gambianoolu ɲaa be looriŋ wolu le kaŋ, wolu le ka ɲiŋ kuu jawoolu ke. Wo maŋ ke good example ti faŋ NPP la kuwo to. Woto nte be miŋ fo la, n kanuntewolu minnu be NPP, jamaa be late la, ali muru naŋ ali yaa. Because NPP la kuwo te ɲaaboo daata, ali ka continue le faŋ. Jambi December 4th faŋ, wo be a tara la moo jamaa, moo wo moo mu Gambia dinkeŋ noo ti, i be bo la NPP. Because Gambia ŋa a je le miŋ ye a loŋ ko, ntolu musoolu luŋ wo luŋ be faa kaŋ Labour. Government does not care about Gambian women. First lady miŋ ye a loŋ ko, ntolu ko musoolu le ɲaatonkoo mu wo le ti. Gambia musoolu baamaa mu wo le ti. A maŋ ke a musoolu la kuwo la, when la na Gambia la first lady je, a ye findi TV to, walla a ye taa lopitaan, ka a loŋ miŋ ye a tinna musoolu be faa kaŋ, walla ka diyaamu musoolu ye, ntolu daal a niŋ kuyaa warata. Adama Barrow keyaata miŋ na la a la musoo aniŋ a la family, aniŋ minnu ye a loŋ i ka a je ko Adama ntolu be kartewo fayindi le pour i ye ɲiŋ palaasoo soto. Every day n ka a je le musoolu minnu ye a loŋ ko i be faa kaŋ maternal death. So, niŋ komi itolu maŋ keyaa wo la, i keyaata i faŋolu la, woto jumaa le be, moo wo moo mu musoo ti, Gambia musoo ti, ite be bula kaŋ Adama Barrow nooma. I be Adama Barrow la agenda support kaŋ. I ɲanta i faŋ ɲininkaa la le, ite mu musu siifaa ɲaadii le ti. Because i diŋolu le be faa kaŋ, i ɲoŋ musoolu le be faa kaŋ. So, wo doroŋ faŋo ɲanta ka a tinna la Gambia musoolu maŋ ɲaŋ na bula la Adama Barrow nooma. Because maŋ ɲaŋ na chance dii la a la faŋ, ka a fo ko ka kartewo fayi Adama Barrow. Kabiriŋ 2017 ka naa m be ɲiŋ August miŋ kono, miŋ faata, musoolu doroŋ miŋ faata, a taata 129 women, Gambian women, minnu ye a loŋ ko i faata maternal death. Allahu Akbar. I ye a loŋ wo faŋo mu niŋ kuyaa le ti. Niŋ a je la moolu be looriŋ, i be wo kuwo ke la kaŋ, Aunty Mbali and other Gambian women, i be wo ke la kaŋ, i ye wo fanaŋ samba naŋ politikoo la. Feŋ wo feŋ Gambia diŋolu ye i buloo duŋ ɲoo daa, i ko n na ɲiŋ kuwo ke, i ka a politicalize. I ka a fo ko niŋ i ye a je ɲolu be ɲiŋ ke la kaŋ, i mu UDP le ti. Woto niŋ i ye wo je, i si a loŋ ko UDP le ye Gambianoolu la interest loŋ. UDP le ye a loŋ Gambianoolu suulata miŋ na. UDP le ye balafaa soto Gambia musoolu ye. Woto, ali m bee na karte kesoo taa naa dii UDP government la. Wolu le buka kuu bondi la UDP kaŋ. I la ɲiŋ masiibo kuwolu, wolu mu balafaa le ti. Woto, maybe moolu be lafi la ka contribute programme to. Ali be ɲiŋ miŋ ke kaŋ, a kummaayaata le, m be a fo la ali ye ko ala baraka. Atolu bee be dookuwo miŋ ne teŋ, a ye ntolu musoolu, a ye n ɲaabo le, a ye n konoo faa le, because ŋa a je le ko, ɲiŋ doroŋ wo le si a tinna, atolu be moolu motivate kaŋ ne. Jaara i niŋ Tima, ali be miŋ ke kaŋ, ali be moolu motivate kaŋ ne, ali be moolu encourage kaŋ ne, ali be miŋ ke kaŋ, ali be moolu karandi kaŋ kuu jamaa la fanaŋ na. Niŋ i fintita bii, i ye a je le bii nte maŋ finti n na suwo kono. Niŋ i fintita n beedoo kono, i buka a loŋ i be taa daameŋ. Ntolu yaa niŋ manoo tiima faŋ, it's very far. So, i ka i miira le, in case of emergency, musu konomaalu miŋ be area to, motoo buka duŋ noo daameŋ. Niŋ tintoo, tiŋo ye moo maa, wo bi taa Labour, wo be faa la siloo kaŋ. So, government maŋ tara feŋ ke kaŋ wo la, a maŋ lafi ka Gambia diŋolu la bataa daa loŋ. Itolu la interest doroŋ, i lafita wo le loŋ. Woto, m be miŋ fo la Gambia musoolu la, aniŋ Gambia fondinkewolu. Niŋ Adama Barrow maŋ lafi Gambianoolu maakoyi la, ali n faŋolu ye n faŋ maakoyi, n na kuu bondi n faŋ kaŋ. Ntolu doroŋ ne ɲanta ɲiŋ bondi la n faŋ kaŋ, December 4th ka karte fayi UDP government. Ala baraka baake. Thank you, kontaan ta. Maimuna Sadio Ceesay, hani kabi doroŋ m be hakke daane la. I si a fo i la moo kendoolu ye ko ntelu fanaŋ mu i la moo kendoolu ti, woto n te kuma jawoo fo la i ma platform to. Ŋa a jiki ko tumandoo i fanaŋ maŋ a loŋ ko ntelu fanaŋ mu ite fanaŋ na sister ti, mu i la moo kendoolu ti, n te kuma jawoo fo la i ma platform to. Toolu le doroŋ, toolu le jaawaaleeta, i ye a loŋ ne, ko di. I maŋ understand wo ɲaa la, wo le ye a tinna ndi, haa. So, a baraka baa. I la kumoo ɲiiɲaata, i la kumoo ɲiiɲaata, a sahaata. Janniŋ m be caller doo sika la, Tima. M batu ŋa i ye a moyi le a ye daameŋ fo. Exactly. N lafita woto sembentuyaa. Exactly. Exactly. Maimuna be daameŋ to fo kaŋ ko, Women's Life Matter la kuwo, kabiriŋ wolu ye a commencé ka keloo ke musoolu ye. I ye a je le ko, Barrow la moolu NPP wolu ye a politicalize le, ko UDP lom. Wo mu ntolu ye mantaa beŋ baa ti, a mu n ye too diyaa ti, a mu atolu la taaɲaa to seyiŋ koomoo le ti. Because niŋ bii atolu meŋ be sitting president ti, atolu ye a je ko musoolu be faa kaŋ, ali maŋ naa finti, ali ye a je ko Women's Life Matter fintita naŋ ne, anduŋ ali ko UDP le, woto UDP bee ye Gambia musoolu la kumoo je le. Woto UDP maŋ a politicalize, i ye a jiibee le ko pour ka niyo tankandi, because niyo meŋ ka tankandi, ite faŋo maŋ kana, niŋ a tara dimbaa be i bulu, wuluulaa mu i ti, walla i diŋ be i bulu a be wuluu la, woto ite faŋo maŋ tanka be ɲiŋ bankoo kaŋ. So kumoo niŋ i be a fo la, i ye a make sure ko ite ko ite ka kumoo taa le ka doo kele, a si ke ite faŋo la downfall la wo ti. Baawo niŋ i ko UDP lom doroŋ, then it's not politicalized, ka musoolu le la ɲantoolu dii la, wo koolaa ka i save le ka a je ko i ye safe delivery soto. You understand? But ɲiŋ ne mu itolu la, niŋ i be kumoo fo la, they don't know the consequence ahead of i ka meŋ fo always. So the next caller. Hani kabii doroŋ, comme i ka daameŋ fo teŋ. I ye a loŋ comme saayiŋ Gambia musoolu fanaŋ tambita wo le, comme n ka a fo ɲaameŋ. Gambia musoolu tambita stage la le, miŋ ye a loŋ ne ko ka bula politicienolu nooma, ka buloo kosi ka i doŋ, ka i doŋ. Hani. Ɲaa wo ɲaa be kuŋ ne kono korosiroo la. Aduŋ niŋ i ye Gambia la voter registration o jiibee, i ka a loŋ ne ko the high percentage of registered votes in this country, a bota naŋ musoolu le la fandaa la. Woto wo ye a koyindi le ko musoolu le ka mansa sindi, musoolu le ka mansa wulindi. Woto niŋ Adama Barrow maŋ musoo niŋ dindiŋolu, baawo dindiŋolu wolu le ka ke saama alifaalu ti. Adama Barrow, a niŋ a la mansakundaa naata, itelu maŋ musoolu la ɲantoo dii la, ka musoolu faasaa, wo musoolu be diŋolu minnu wuluu la, wolu lemu wo dindiŋolu ti. Wo dindiŋolu le be ke la saama keebaalu ti. Ok. Wo musoolu ka taa leeboo i ka faa. Dindiŋolu be saasaa la i be faa la. Adama Barrow be siiriŋ a be 150,000 domo kaŋ State House. Na lopitaanoolu bi jaŋ. Adama Barrow bi taa la. NPP moo kiliŋ. A be kodoo sika ka dii la. Ɲiŋ layaŋ talaa miŋ tambita, i ka sunkutundiŋ kiliŋ je le, a ka layaŋ fula soto. Alifaa kunkoyindiŋolu be NPP maa soto. No diyaamoo kalamata. Haa? Alifaa fukaaroolu be saatewo kono, minnu ye a loŋ ko i te layaŋ soto la noo i faŋ ye. A maŋ dii i la. A kuu jamaa ɲoo, a kuu jamaa, i be kodi baa sika la ka a dii i la. Keebaalu be, fukaaroolu be faariŋ ɲiŋ saatewo kono. Minnu baluwo faŋo problème. Bari, i ye a loŋ, n lafita, ok, fine. N be na fenke, n na ɲiŋ caller fanaŋ taa. Niŋ i taa ye hold on domandiŋ. So, i ka miŋ fo, UDP la kuwo to. A balafaa a naata a felenta a warata baake. Baawo itelu maŋ a loŋ. Niŋ ŋa n fayi seruŋ kono. Kabiriŋ i ko saajiyolu bi naa naŋ. A ka saaji konte naŋ sama naŋ. Caller, you can call back again. N balafaata baake, fuwaaree jamaa le ye i la kodoo dajara ko i ka wo saajiyolu le batu. Saaji maŋ naa. Doolu bi jee wolu maŋ leyaŋo faa. Saaji maŋ naa bankoo kaŋ. I ka laahidoo dii moolu la, i buka naa ke ɲaaduŋ maŋ tambi a la. Nte kuwo meŋ ke noo la, n ka a fo n ko n ka i neenee le, i ye ɲaŋ le duŋ ne ko i ka n neenee. I ka wo le ke bankoo diŋolu la. Bari saayiŋ n be diyaamoo meŋ fo kaŋ nuŋ. Caller dunta, ŋa caller. Caller? Hello. Yes. Ali be ɲaadi, wulaaroo be di? Alhamdulillah, i lafita contribute la. Yes, n lafita contribute la, la programme o ɲiŋ ne to, you know, bala programme o ɲiŋ foloo kaŋ. Go ahead. Okay, it's very interesting. But, you know, moolu ɲanta ka meŋ understand, ah? Nte ŋa a miira ɲiŋ maŋ ke politique kuwo ti. Niŋ i lafita ka kamfaa moo kamma, you know, duuliŋ right person ti moolu ɲanta ka kamfaa meŋ kamma, boy. Boy, ɲiŋ moolu le place kummaa baakaraŋo be ɲiŋ buloo kono, boy, bari wolu be joo kaŋ na kodoo la, i ka pare na system tiɲaa, boy. Bari, ŋa understand, janniŋ i continue la, m batu ŋa i soja. M maŋ a loŋ how genuine this information is. A ko breaking news, bomb cell, Du Sano fired, Alkali Conteh, Siaka Jatta pleading with the president. Go ahead. Yes. N ko, i ɲanta ka ɲiŋ bee bayi le, ɲiŋ moo ɲanta ka ntolu la place. Tu kima ka message o message ni sister boy. Respect ko faŋo te jee man, boy. Moo si musoo ɲininkaa faŋo la teŋ, boy, with respect. Ite an ko du, why? Ɲiŋ ka tara i la place o use kaŋ, ka tara moolu baari musoolu tiɲaa kaŋ, you know. Nte ŋa Gambia side, the hard time, boy, m baari musoolu faŋ ye a loŋ itolu mu meŋ ti, boy, i ye faŋo respect, boy. Ɲiŋ moo kuntaŋolu minnu ye a loŋ i buka sunkutu faŋo soto, i naata just ka tara president wolu bara. Meŋ diyaata ka tara moolu la sister tiɲaa kaŋ saatewo kono wo ɲaama, you know. Bari wo ɲanta ka ɲiŋ bee bayi le man, billahi wallahi tallahi, you know. Nte kabiriŋ ŋa ɲiŋ je boy over kamfaata, kabiriŋ ŋa ɲiŋ je ŋa naa jiimaa n duu ka message siifaalu meŋ muta, ka ɲiŋ seni moolu la sister. Ati eni i be moo seni kaŋ message la, a ko n ko kana ɲiŋ ke ɲiŋ lafa ka taa futuu le, you know, according to Pa Modou meŋ, i ka a fo ko moolu bee be meŋ ɲini kaŋ, ite wo soto ke, fo Du Sano wala jumaa de, moolu bee be meŋ ɲini kaŋ, boy. Ite ɲaa bala moolu la wala. I maŋ kamera landi noo i bala jaroo, i ye kamera sambi i la kuroo kono, i wo nataali, a fay natti, i ko kana moolu le bile, a fo UDP. Mu UDP kuu le ɲiŋ ti, boy. Boy, ɲiŋ nte ŋa a miira saayiŋ n baari musoolu dukaare, boy, joŋo ye Ala muta, boy. Duu maŋ ke feŋ ti, duu be place o nuŋ, Barrow faŋo maŋ ke feŋ ti, ntolu le ŋa a ke feŋ ti, ntolu le ŋa carte fayee ŋa a ke jee. I tooɲaa. So, wo maŋ ɲaŋ, kemboolu ka a use kaŋ, boy, n baadiŋ musoolu ɲaa daani, boy, moo kaŋ, moolu ŋa n faŋo respect, boy. Gambian jikoo maŋ ke ɲiŋ ti, boy. Niŋ n ka taa ɲaameŋ, boy, a kuwo be tambi kaŋ, ɲiŋ a maŋ ke ko duu dammaa la, because n be programme la, i ye a fo ɲaa NPP ɲiŋ ne be faariŋ jee, boy. Moo ŋa ɲiŋ taŋo n na bankoo la kodoo, n be joo kaŋ a fee ka muri kaŋ faŋo baadiŋ musoolu ma de ka tara i tiɲaa kaŋ, Gambianoolu ɲaa be wo la still ko ka bula NPP le nooma, you know. Nte ŋa ɲiŋ kuwo moyi, bari kabiriŋ n naata duu la message o, ŋa duu je conversation o mani. I faŋ ka na wo niŋ sistaŋ maŋ tara pareeriŋ, bari duu maŋ a respect. Wo ka wo yitandi a kaŋ, ate place o meŋ to, ate lafita ka meŋ, ate ɲanta ka wo le soto. Fo de sano di wadi. Niŋ itolu ye moo soto i be kamfaa la, nte ŋa a miira duu is the right person ɲanta ka taa kamfaa meŋ kamma, you know. Because duu le faŋo la kuroo kono mu de a naata a la sena ye. Sorry, ali si ali hakatu ɲaa, you know. Bari moo maŋ a bula la, fo a faŋo le mu a ti. Te moo wayiroo be moo bee bulu, moolu be moo la. Ntolu bee le ka nataa, moolu bee ka nataa le. Bari muŋ ne mu kuroo kono, muŋ ne nataalu sii wo to? I ɲanta ka taa duu ɲininkaa walla i butu kare moolu baa la le, baroo ɲanta ka bii duu ɲanta ka a bayi le janniŋ fanoo ka ke, boy. I be naa kaŋ kamfaa, be moolu ɲaa ka tara tooɲoo la, ɲaa ka tara laati ka fo moolu ɲiŋ mu UDP. Nte ɲiŋ kuwo ka m balafaa baake le, man. Bala jeloo la. Moolu ka kukuruŋ i ka moolu ko UDP nkoolu le UDP. Mu UDP ka kuu le wo ti. Duu ye bo moolu to baŋ, boy. Ala baraka. Thank you so very much, Barry. Okay, i si woto taa, you pick up from there, jaaraama. N ko ɲiŋ caller fo ye. Doolu be nte call kaŋ na ɲiŋ mobile. Doo faŋo be call ke kaŋ ne, another caller, let me pick. Because ŋa number meŋ pin, ŋa number meŋ pin, ali a kata ali ye call ke woto, ŋa number meŋ pin, wo le be jee, nte la ɲiŋ doo la speaker ye problem. Doo fanaŋ be call la, caller doo fanaŋ be call la, mboto Nansika, m be call la Nansika, ate fanaŋ ye a la funkundiŋ fo a ye jee. Hello, caller. Wa alaikum salam. I lafa ka fenke programme o to, right? Okay, okay. I jolo ye biti biti, i biti biti faŋo. Gana niŋ doo fanaŋ ke. I jolo ye biti biti. No, o kay, tima kana hori wala kay, Ba Useni ye ntolu kulu wala le. Haa, baake faŋo de. Yeah, ntolu niŋ a je a duute kay, i be neŋ kaŋ groupe o kono ka a bula le, i ye a loŋ ko, waatoo niŋ moo fula le ka soŋ ka bari moo kiliŋ, i te soŋ ka la, a keta ɲaa wo ɲaa. Yaa, miŋ be jee fo NPP nkoolu, ali a fo i ye bii le i ye a loŋ ko niŋ senoo banta naani ɲooyaa buka baŋ, bii le i ye wo loŋ baŋ. A baraka, n lafita ɲiŋ dulaa jaabi la le, a tambita n kuŋo la n baadiŋ. Iyo, naa. Bii le NPP nkoolu ye wo loŋ ko politikoo maŋ ɲaa tinna la ŋa kuntu. Bii le i be wo loŋ na. Ŋa a mara saayiŋ saayiŋ last week le i ye moo muta jaŋ hani ka a fo ka a la netaaloo taa, ka a netaaloo taa ka a ke social media, i ye a ke politique raŋo, i be jele la. Je, i ye moolu faayaa jaŋ government kono. NPP nkoolu taata wo taa ka taa ka a celebrate i la bureau to. NPP maŋ agenda soto fo tribalist, i ka wo le taa, i ka wo le promote i la Barrow media empowerment. Je, Barrow, a tondiŋ, duu saanoo miŋ ye a tinna bii ntolu be diyaamu la, anduŋ n bee ŋa right le ka diyaamu, because moo wo moo ntolu kono n bee ka naamoo le joo, anduŋ wo naamoo n ka Barrow joo wo le la, niŋ too tuta Barrow ka ate fanaŋ joo wo le la. Woto ntolu bee ŋa right le pour ka diyaamu. N bee ŋa right soto le pour ka diyaamu, because n na office a be wo le use kaŋ. Kunuŋ muŋ na a buka a ke? Because a kodi te a bulu. Bari n na palaasoo, nte la palaasoo, ite la palaasoo, doo la palaasoo, a ka wo le taa ka a use. A ka musoolu abuse, n baamaa ɲolu. Fo wo ɲanta ke la. Anduŋ fanaŋ, itolu kiliŋo niŋ i diyaamuta politikoo la kuwo la, Barrow maŋ taa kuu kaŋ, niŋ n wulita ŋa a fo, itolu kiliŋo le ka wuri ko i ka ntolu le neŋ. Anduŋ niŋ Barrow maŋ taa kuu, ate be jee wo la pour a ye a fo a ye maŋ taa kuu kaŋ. Je a ka ntolu le neŋ wo la. Je lonnaalu ka wuli ka diyaamu a ye jaŋ. Ba Kawusi diyaamuta jaŋ ne, a ye a neŋ a diyaata a ye ɲaameŋ. Dino Harita diyaamuta a ye, a ye a neŋ a diyaata a ye. Bari nte faŋo niŋ ŋa ɲiŋ soto Pa Modou, kuu kiliŋ nte be wo le ɲini kaŋ de. Pour i ka Pa Modou neŋ doroŋ, Pa Modou ye kamfaayaa expose. Wo le be diyaariŋ nte. Bari a ka buka malu le. Bari a be minnu bee fo kaŋ, a ka ɲiŋ miŋ audio miŋ send a niŋ musoo la conversation o, i ye a loŋ wo be a dundi kaŋ kuu le. A be a dundi kuu kaŋ ne a maŋ a loŋ. Nte be miŋ fo la UDP nkoolu ye doroŋ, Ali ŋa Ala muta. Wallahi billahi, Ala muta duwo buka buwo domo. Ntolu be n ka, ntolu be n diyaa buŋ ne de. Itolu le ka a taa na ɲoo bulu. Ramatulahi Sabally, ŋa a ma saayiŋ saayiŋ a naata. Kabiriŋ a naata, a ye muŋ ne fo, i ye a loŋ, aniŋ B52 naata, a ko i ka moolu neŋ ne niŋ i bota NPP, bari niŋ miŋ ye ate neŋ, miŋ be a bulu a fanaŋ be a siyaa la. Saayiŋ ntolu fanaŋ, ntolu te n se wo buŋ ye jiibee. So, UDP diŋolu, m be wo fo la rek, ali ŋa focus, ŋa focus, ntolu be win kaŋ na, aduŋ inshallah 2021 niŋ a ko wiw. Wallahi Hussein Dabo le. Because moolu bataata le. Karoo be i bulu. Moolu bataata le. Even Europe jee ka a loŋ ne. Moolu be tubaabuduu jaŋ bari miŋ be keeriŋ. Miŋ be keeriŋ ŋa a loŋ ne. Because, why? Niŋ suu maŋ tenkuŋ jaŋ ne, telefonoo ka kuma jaŋ ne to, why? Telefonoo ka kuma jaŋ ne to. Sistalu be a fo la i ye teŋ, meeroolu be a fo la i ye teŋ, barindiŋolu be a fo la i ye teŋ, friendsolu be a fo la i ye teŋ. Why, ntolu fanaŋ ŋa a loŋ ne miŋ be keeriŋ. Niŋ ntolu ŋa a soto jaŋ na, m buka a hame fo i yaa. Bari moo kiliŋolu wolu le ko itolu be i batoolu duŋ ne daa to doroŋ ka miŋ miŋ laa la. Niŋ miŋ baadiŋo be palaasoo to doroŋ a banta. Niŋ i ye tooɲaa fo i ye doroŋ, a ka baloo bala ko jahannama dimba. Fo ntolu baaɲolu niŋ faaɲolu, wo le dookuwo ke ɲiŋ ne. Fo moolu minnu ye a loŋ ko i faata. Ndeysaan, Mister Koli miŋ fele a faata. Wolu fo wolu ye dookuwo ke ɲiŋ ne kamma baŋ? Niŋ wolu taata, wolu be danke la alikiyaama ɲolu. Solo sandi ɲolu be muŋ ne fo la wolu ye? Ntolu ŋa miŋ ke le hani kabi. Je, election loi miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta bo la. Fo ɲiŋ election o ɲanta a tara la, wo loi maŋ faliŋ baŋ? It is very sad, billahi. Waatoo ne, ŋa fenke moyi a be diyaamoo la wo luŋo. M be a la interview lamoyi la. Billahi, fo jeeloo taŋ kono, you know, i ye sacrifice miŋ ke, you know, pour falindiroo ye ke. How to call it? This coordinator. Faran Sonko. Falan Sonko, billahi, wallahi, m be siiriŋ ne fo ɲaajiyo bota ɲaato. N ko Gambiyanoolu. Falan Sonko be miŋ na, niŋ Ala sonta Gambiyanoolu maŋ soŋ UDP nkoolu la juloo joo la. Falan Sonko ɲolu la juloo maŋ soŋ naa joo la. We are finished. Billahi, wallahi, n te ke la feŋ ti koteke. Gambia te dedaa noo la koteke. Chance kiliŋo miŋ be jee Gambiyankoolu maŋ ɲaa biti ŋa faliŋo. Wallahi, a be ke la n fee le. Billahi, wallahi, tallahi. Barrow, n ko a be a tandi kaŋ Gambiyankoolu le la. Ko niŋ a winta, niŋ a tara a winta December 4th, a be miŋ ke la. Wotumo, ɲiŋ Mandinkoolu ka miŋ fo doroŋ, i ko kunoo siŋo niŋ kunoo dampaŋo, miŋ ye kunoo nafaa, kunoo wo loŋ. Niŋ Ala sonta, moo te a fo la Gambiyankoolu ye ko bootoo la kuliyaa be ɲaamiŋ. Barrow la daaji ko a ka wo le tandi n na, ye a loŋ a ka a fo le niŋ a winta. Because saayiŋ a be a tandi kaŋ ne ko a maŋ daaji ka soto foloo. A maŋ power soto foloo, a ka wo le tandi Gambiyankoolu la. Saayiŋ saayiŋ a ye Barrow taa, Barrow naata, ko NPP le la ticket o, wo le ye ate winindi Gambia kono. A ka miŋ fo hani kiliŋ a te a reserve la jee. Wallahi billahi, waatoo le m be Barrow la keresi baŋo loŋ na. Billahi wallahi tallahi. Waatoo le m be Barrow la keresi baŋo loŋ na. Je, Barrow ka time o soto, Barrow kana sii. Drogue dunta ɲiŋ bankoo kaŋ ne, moolu diyaamuta, i diyaamuta, moo maŋ Barrow maakaŋ moyi. Je. Wo bota jee. Covid kodoo dunta ɲiŋ bankoo kaŋ ne, i ye a bee pasar pasar, moo maŋ Adama Barrow diyaamu kaŋ moyi. Faaroolu miŋ bee keta Gambia kono, luŋ wo luŋ moo faa. Na Dawda. Moo maŋ Adama Barrow maakaŋo moyi naŋ. Je. Niŋ a naata puru dindiŋ mereŋolu, wolu le ka a sika naŋ ka naa ka diyaamu a ye, ka a cuunu, i ka a mara dindiŋ mereŋo. Ka a cuunu ka diyaamu, diyaamu, diyaamu la a la ka taa. La jilla. No, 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 no. Tima, ntolu wolu de, ntolu buloo be santo le de. Ntolu. Ntolu de paamoo do, ye neŋ doroŋ wolu be diyaa la nte. I si a je i ye a bula Ala hawaa kono. Ba Kawusu ɲolu ye a fo a ye le, Dino Hawdara ɲolu ye a fo a ye le. No, kana kuudaŋ. Alitolu te ntolu la keebaalu niŋ n na lonnaalu muta ka i neŋ. Ali ko ali be semberiŋ Mansa la, Ala ye a dii ali la. Wallahi, woto i si a loŋ Ala mu fula le ti. Niŋ a diyaata ali la, Ala mu fula le ti, n ka miŋ batu wo nte. So, ali a baraka baake, no? M be a la programme follow kaŋ. A baraka baake. Thank you so much. Kana kuudanku, duuloo wo a be seŋ ne la, kana kuudanku. Okay, kana worry. A be seŋ ne. Ŋa a samba naŋ, ŋa a samba naŋ, I like it, I like it. N ko i be a send na i la ka bo ɲaati. I be a send na i la, n baariŋke, kana kuudaŋ ko. A la kumoo sembendi. I be a send na i la, i ye a moyi. Wo be feŋke la very soon. Ka publish. I be a send na i la after i ye a publish. No, comme ɲiŋ n ka miŋ fo tiima. Tooɲaa, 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 tooɲaa. Gambia, saayiŋ teŋ Gambia be balafaa daa le to. Gambia be balafaa state le right now. Niŋ i ye a jiibee 21st century in this country. Sir Dawda Kairaba Jawara, a niŋ a ɲoŋ koteŋolu ye keloo miŋ ke ka a je ko Gambia ye a faŋ soto. Wo naata ke kuu ti a maŋ soto noo. Wo, hani kabi, wolu ye wo miŋ ke le, ŋa a je ko there should be advancement for it.